Ratu Dodane Suryanti tiang para semeton sarang sami dikiring batu bulan sedek kusumayang titiang. Sedurung titiang aturan sesolan puniki arse pengastun karan titiang. Oh, mau ikena mastu namo sidem. Atur puspanggalin titiang kenapa pengelantur semua titiang sarang sambil saking peguyuban drama gong lawas rasa ngawi bagi atur titiang wani ngeringina semangkin sido titiang atur naya merupakan sesolakan drama gong. Wanten sebelum titiang atur sosolan puniki nurayang titiang lunas berunas nambure doani janten tunolo nunjuk lunsur titiang aturan sosolan puniki pamekas sehananin maka kirangipun ledang arse idodane para penonton sarang sami ngampurayang. Idodane penonton sarang sami sani mustakayang titiang. Mungguing carita seni prayakatur ing rasa mangkin. Dewanan tantios. Wantah mamurgo. Sekar Pamungkas Sekar Pamungkas Sekar Pamungkas Sapudapi mumuing daging ceritanipun ledang arse idodane para penonton atur yang nyaksi yang kalih miar siang malih bos-bos penugi melapan paswecani desang yang udewase sidan turut yang ledangan pengasan para penonton sama-sama sio sering penugi magan hukti pengabdian titiang jagi nunas warak-warak lan pitaket-pitaket mantuk dari sang sajana sene ke bawah seprajaan dari sajaran Ramagong lama kana wenten angge titiang sesuluh lanturun pemargin titiang kabupaten Wekas idodane para penonton serang sami seni musti kayang titiang wantah kadis puniko murdani ngatur titiang tumugi sangkan pasucani desang yang udewase maka miwah betara-betara sinamian titiang saking paguyuban Ramagong lawas pengkalih para semeton sareng sami sida menangin perakajangan
Budahayu, Budahusu. Om Santi, Santi, Santi. Om. Anihan diperaya kemucuk Omegal Maring siriang kotor Saksana Mudah bebas banget dari kali. Wapelut ya motarinu
sila. Ingang amin Josek warang nugrahau. Dati katuan hanok sekata hengkaru lepuk kano juga iya teti silo amin tosir yang siliun ya pergi wapan di perayaan hula Sido, aku alas sakit aden hino. Hari warapun nikah urip. Akan wus matene suamen ingat. Asal kartu nugrah mukyap.
ageng istri. Panika yang tangkil reng ido ibiang kon cokor dewo. Sedurung di tiang matur. Bangun dewo. Sembah dewo subut. Di subanet lektak-lektak kang ibu. Uli semitani dewo ni. Kadirasa sing taen sing luwung bingar sebang dewa ni marep kapinang ibu. Nejani dewa magagalangan ngeraos batur. Apa ke mawinan buka kini sungsut di sajero nengatnya ni dewa ni. Matur dewa. Matur ratu dua gong putro. Saking nuni dewa. Ibu mpalungo cokori dewa. Ngenikot dan becek mana titiang ni lagi. Inayang matur nabi wang itu. Mamitang luker matur susup tiang ibu. Reta panganan mangkin urun yuk di tiang prasango matur. Kemon sejeron di tiang matur ibu sampunang salit harsu dengan atur di tiang. Sini amadra sing ades sing kayu ibu buka ketu. Matur dewa ni. Saget ibu nyan gelak kepelian kapinang dewa. Ibu misalnya lakar ni depeli kapinang ibu apa nada nak ngeraosa. Dua ning tua. Ia diaston ibu meraga lengsir. Nak patut masih ibu melajah kapinang putra kapinang pianak ketu nyeni. Sing ados sing ibu boleh belajar kapinang panah. Ibu aku dia nini pesuecan itu tan sudah di tiang nam. Tadi rasa pikir kena di tiang resi udawaren. Tadi metu seperti yang di tiang. Ini kapi. Ini yang ini kau ratu dua gong putra. Kuang sayang ibu kapinang idemu. Nenten. Menjanjian idemu kalau siang bumi tadi singkengken nih. Boyo tadi sabtu mana gitu ya. Ibu sampun boikan resekian di tiang masa meton sarang kali pemekas ngajak ya bosan. Sangkane doyana itu dua gong istri menawi niki. Wanti-wanti di tiang sampun mematur ngeraus aja ya. Tadi dia besari dia. Yen dadi titik li. Mapan dia wong semeton sarang kan aja. Beli kelehan dia walikan. Yen dadi titik li. Yolas. Setonen beli lakar melaksanaan kreasi Islam. Ngalap rapi. Dia sampunan. Ini mawinan sepet manah di tiang lagi. Dados di tiang tanpa gunung. Sampun di tiang raos lihat. Aden di tiang tanah. Kedropon sampun merapian kekuripan. Ini di tiang sampun uning. Dek lawan kuripan. Wantah ngukuran itu. Kemauan penuh nasi tiang. Mangga di tiang rina. Ngamet rapi. Ikut mawinan. Sepet mana dia? Wani wikan ngerosan yen kantos iati dumunan ngalap radi si kebos ngelakahin karang nikah mawin di tiang sepet ring mana? Oh nikah makawenai ratu matiosan tato wadanone ini panduk nikah ratu duarun sineng bagus lah kebuka dewa misi buka raos si dewane nah nesupo iya diason ade ni dewane yang kemalun ni dewa ala kirabi kamu kebejakan koripan nah sebuah kadong berjalan segitu menawi tentu masih tak jatuh karma ade ni dewane sing nyandang torakal parisengse kewala kene ni suot malui dewa mentetangisan
Disuwun karya ibu nenek Jani karya gede ada ning ngedag lingge. Bangtak saja bayo ni dewane. Margia malu karo yadnya nih sing gitu. Karo yadnya ring pemerajan. Mangga sampunan kemah dipuni banyak. Ngatur orang ayah mriki ngapurian yani ratu sapuniki. Pragata malu jalanan karya utamone. Disubane metek-tekan. Ditu jeneng lakan pembahasan dan marka penang ibu. Ken kayu ni dewane. Sake wala. Ini bibi sapunanti. Apan gelah nangon karya gang boga jani. Batok masih pitran gelah. Ane merabi kemo kepuri koripan. Bang sida ada yang ini dipuri buin. Ceneng nejani baten ibu malu. Suami dewa medetangisan. Utus ibu nejani nak ibu dewa. Tangkil kemo kepuri koripan. Bang sida ada di dewa ne. Main nampingin ibu, marangin ibu, ritat kalau ibu nangon karya tunggu kejani. Oh makin Ido ya nak, bacang utus mereka kepuri korepa bener. Ngerago pedidian. Aduh bahaya niko. Adi ya. Menang ano merago niko sing pawan amangnya jatuh cinta sampun. Yang ada sandal ikan jadi tiang pengiring mereka nge. Wih, dia pangwentan ngiring Ido. Dia kadenya di tiang pacaran ngiring Ido, kendan Ido. Kan ada. Ibu, dari sampune, piragi di tiang bos ibu. Wow, di tiang memanah. Nakadung sampun memati di tiang. Mina peniki sangkanan sancintan karman dia. Nasi subuh jadi bubuh hadane. Tua sebetonan ini dewa masih ngambil latihan di dewa nih. Tuaning ibu jagi peperi dadap jagi nangun karya. Patut kedulurin lah cari. Dua benar. Bangga ke bawah sampai dasarin bersapi ke yang dasar beranti gedek cinta mesiko ke bawah. Wala ingatan seni. Nangon karya nih, tenagang yasa ganggang bodoh. Among kan geden yasa nih dewane, amun tuh masih geden kegoda nih lakar teke, pangsi dojo, dewa masih ngayu. Nasi cori pemerajaan sampunan surut-surut Ratu Dwagung, manggo antar karyan Ratu Memargi, sesuai joy do pramusan yang pramuka. Yen kadi sampudike, langean di tiang mepamit itu. Di tiang talar melet mangno pulih keculuk sarang yadi. Banyak duwene dauhan mano endan iring palungguh cokori dewa ring margi. Ibu lakar ngeras di tiang di pemerajaan ya. Ayo bibi. Ini. Aduh, fenomena. Ra. Om Swastiastu. Panggil mana titiang tambangane mangkin. Prosido titiang masadu aja ngerigido dane sarang sami dikirim padu pulang. Kantun ngajegang seni dan budaya Dlamagong lawas kadi titiang. Titiang aturang seksema banget pingiratu sarang sami. Nah, kayak gini. Engke dici. Di terakhir ya. Jangan kok gue banjir jauh kita bungkar jak gede. Nopokin gue banci, jangan ci bungkar gede. Sang metakon ke Cina diolas tersinggung nah. Nah, madung petakon Cina jangan sing tersinggung. Bomo keloci dari jelemora.
ngerti cang takone cai ini. Aneh ngae kan memen cange sih mau takon beli memen cange takonin. Memen cange begitu lala marhum. Dicoba di dalam buri ngoyong mu takonin kemu. Sudah takonin. Bawa mekelo ci dadi jelema tu patakon cange. Bawa mekelo. Mekelo guys kengkeng cang. Sing cang tepuk cang ci awak ci nya cara jelema. Sake walau muan ci cara marmut. Kengkeng ni. Jelek cang. Jelek ci ka selekat ci do na kene bulan kepangan ka pukul bulus. Pres gitu lekat sih. Oh dugas bulannya caplok kalau rau ngukul burus. Nemles cang. Cakal kene keban cang. Baci kene. Berarti panak kalau rau cang. Saya panak kalau rau panak memeng sih je. Saya kewala yang cang tahu nggak sudah cak nggak mau mati ang cang sih. Oh cang, kaki mati ang sih. Kadang jelek lemonnya dari marmut. Cang sedang. Nyewakan meme bapo yang tadi marmut apa tepuk tuh sama cang sing sarejai kene. Ameng lu. Iken. Makelo cikar hidup kene ne. Ya nali cang cini ape pal. Iken. Kesing cini nulung. Kesingnya lung. Layarnya sing nrimo gambar nih. Ini agak cang hidup ah. Nih cang maroy di puan mulai uli UGD cang. Gua kena gelam kanu ngutang sing. Vertigo. Vertigo. Cecet, ane lu lakon tegakan menit. Bangun do. Ya, cikin kene ngomong sih. Langit-langit aja sih ngomong. Ada yang bangun do. Kalau cang sebenarnya orang bangga cang lah timpal jelek cara si. Oh bangga ini dijo bangga sini. Pertahankan wajahmu yang jelek ini. Karena angkel untung cara wajib. Untung Ia nganggur rumah cewek. Sing meci sama saro pasti cang. Oh gitu. Apel bagus nih. Perak jeneng nih. Ya. Api cang jelek pal. Kena cang sing jelek. Api ci bagus kena cine konen lu bagus. Adi tawang ci kena cang. Konen sakal sing bagus. Gua tawang cang cing waduh timpal. Aduh. Yang cial yang cang seniman. Tawang seniman. Apa? Senang mencari istri teman. Ci senior ci. Seniore. Senang istri orang ci. Sama-sama senang lah. Awak satu ilmu dan Pak Jani kene. Aku udah pengelah cucu apal Jani. udah cang dah kona. Sing mantun jatah kona. Mantun sini mai. Sing. Beseng nyetak kone cang. Mali mulai macam mantun jatah kona. Bang sing pas makelo. Ngaji boleh dunia tanggil. Boleh tuni. Wong nas wedang. Boleh. Ayo nih nas wedang. Ayo wong iya jeung lah nyamu kene nya. Ngoyong. Kopi manis apa pahit? Pahit. Oh pahit. Kopi serbuk apa kopi seduh? Bang sing boleh cang. Kopi glondong kan. Nah. Ya tak sedo nene. Wah aja. Nanto sangen wah. Ini boh. Jadi pergi nau buat tua-tua kene jaga mama jalan kayak wah. Well, dia aja pendidik, peraknya. Ibu nangkel lah, cu sampun. Kamu kan? Siapa dulu? Dia ngerai pun boleh. Ayah baru. Pamit pun. Siapa mau tuh?
nebal.